protocol. Sinta pa bo mira. Pica pica curita. Pica pica. Pica pica. Esaki ta Pica Pica cu Rita. Pica pica curita. Aki no tin protocol. Sinta pa bo mira. Pica pica curita. Shownan tur, bon tardi, bon tardi, bon tardi! Shownan, por fin nos a haña poko sol aki. Mi ta kere mayoria di nos hendenan ta riba kaya, ta disfrutá, pero nos ta nos ta bawak. Tur hende ta disfrutá pasobra ya bo mes sa nos no tin 365 dia solo. Dus, ya, Tin ku probechá, esei mi ta komprondé. Sigur sigur. Shownan awenochi. Awenochi nos tin dos invitado. Un di nan ta Virgin Katlijn, anto e otro ta Quincy Gario. Anto nos ta ban papia un tema hopi interesante, 30 di mei diesnuebe seis nuebe. Pero nos no ta ban papia di e historia, nos ta bai riba mas kos ku nos no a ferdip di dje loke mi a komprendé. Marilon Tweer. Bon tardi, bon tardi. Curita, yes, bonochi mi dushi. Bosan tambe bon, eh, bonochi. Cristina Landweer, bonochi, bonochi. Anto un bia mas, masha, masha, masha pabien mes. Ku un aña mas di bida di bon salú, ku un makutu yen yen di amor. Bon, sí, shona. Awe nos ta ban papia di e tema dikon pasobra dia 30 di mei binidero na Theater Zuidplein nos ta bai tin awa kayente. Anto mi tin gana di sa kiko nan ke men ku awa kayente. Dus laga mi yama Virgin anto ku Quincy Den programa den Pika Pika Talk Show. Eso! Bonochi, bonochi, bon tardi. Bonochi, no, bonochi, sí. Bo no mi ta ke bai ku bon tardi. Ai, ai, ai. Ferno. Tin solo, no? Ah, wel, sí. Ferno, un bia mas, welkom. Welkom den Pika Pika, pasobra bo a yega bi un par di bia kaba. Sí, sí. Danki, danki, danki pa, pa corrigi nomber, Vernon. So, si mi no ta ni Maculata, Immaculata, que men, mi tin dos yu, men mi ta Virgin mas. Ai, ai, ai. A mi sí. A mi sí. A mi ta Virgo, que mi ta ma señorita semper. Eita agua. Agua caliente. Eso. Fe, uh, um, uh, Quincy, mi no conoce Quincy, ke men laga nos nos wak, laga nos ban wak ta ken ta Quincy. Aha, Quincy basha bou. Bon, bon tardi, señora. Hopi, hopi great pa ser reconocido asina aki. Sa. No, mi tin mag corrigi bo. Yama mi Rita. Señorita, no señora. A cabe bisa, mi ta señorita, mi ta maagd, sterrenbeeld maagd. Okay. Ma kibra ijs. Sí, Quincy, konta nos. Ken ta Quincy? Um, ami ta amigo di Vernon. Nos a conoce otro basta tempo, anto awor kita dos aña caba, Vernon a bisa, hey, mi te bai haci un ko over di Tula, bo ke ban traha huntu? Anto asina nos a kuminsá ku Tulaverse. Nos a hasi Tulaverse unu na Den Haag huntu. Anto aña pasá nos a hasi Kimina, Kimina na Kòrsou. Vernon tin un un obra ku yama Kimina. El a tur masha hopi mes na Hulanda ki haña premio p'e. Anto despues pa promé di yüli na Kòrsou el a disi, hey, ban hasi einan. Anto el a puntra mi pa yuda ku esei tambe. Anto e bia aki pa promé bia mi no ta regiseur, Mi ta riba podium huntu ku Vernon. Dus e yo rei nos ta bai traha un obra over di 30 mei, over di E manera ku e Sint Anna Baai ta yama anto papia over di diferente historianan anto kon riba e dia ei speshal nos tur awa a bira kayente anto nos a bisa hey hepa te aki anto no mas. Ok, el a keme, el a kuminsá boil. El a kuminsá boil. Ok, ok. No, no, ke men awor aki bo a bira artista awo. Dus ku awo bo ta riba podium. Um, eh, Kimina, mi ta tei, bo ta korda, anto ta tin hasta temporada di COVID, bo ta korda, eh, um, eh, Vernon? Sí. Sí, es un temporada di COVID tambe, tabata tin otro produccion ahí tambe, nos tabata tei. Um, Quincy, ami ku Quincy nos ta, nos ta go back basta un par di aña. Sempre hey conecta, sa, kuminda, anto nos a decidi bai traha huntu, inderdaad riba e obranan di Tula, anto purba bin ku historianan di importante di di nos nos como bo bisa region Quincy ta di Kòrsou pero tambe Sint Maarten di Isla Riba mi ta di Kòrsou anto purba kon nos hasi trese historianan ei di un forma artístiko mester bisa ku Quincy ta un artista grandi di su mes tambe e ta e ta perform pa hopi aña kaba e ta duna lès tambe na diferente institutonan um, como, como professor, como lecturer, etcétera. Anto, um, ta un di e activistanan importante den nos, uh, pa, pa nos hendenan di nos comunidad. Anto sí, semper, semper m'a puntrele como regisseur, pe tin un derde oog, pe por wak djafó, yuda, duna vorm, pero e biaha aki, e ta den, anto nos a bai huntu riba, riba escenario. Ok, ok. Pero awo ta di unda, bo mes sa, mi ke sa, mi ke sa, ta di unda e idea ei a nase, bini, brui, manera bo ta bisa, boil, pa bini ku e 30 di mei di diesnuebe seis nuebe, e opstanding, e kandela. Unda, di unda e, e koi mes, e mester ta tin un rabu. Sí. Te kuminsá? Sí, na mi, um, pa ami personalmente e ta, e ta un, un algo ku mi mes ke hopi bia ora mi hasi un obra ta un kos ku mi mes ta interesá di sa mas dje. Ok. Anto, anto duna mi mes e, e challenge riba presentá algo Um, e ta hinka mi den un posishon kaminda mi mester bai onderzoek, mi mester bai lesa over di dje, mi mester bai buska informashon, bai koba. Pasobra pa mi mes tambe ta manera, ta kiko a pasa e dia ei? Sí, dia 30 di mei, sí, nan a sende a punta na kandela. Ok, kla. Hendenan tabata rabiá, nan a bebe un tiki muchu. Um, hende pretonan tabata wòrdu pagá bon, hende blankonan ta wòrdu pagá mas. Uh, um, militarnan a bini, anto nan a paga e kandela, anto ya. Pero Ja. ta, tin hopi mas kos ku a pasa. Ta Cainva, como ay Cainva? Sí, sí, sí. Que me Cainva, Cainva mi dushi mi amigos conta. Parce, uh, Cainva dita parce mi un, un gran obra. Sí, ta un trabou, um, ta un trabou histórico ancestral ku nos ta bai ta drenta den basta, basta fuerte, ku tin hopi banda. Anto, p'esei, p'esei mi kier a, mi, mi kier ta vooral algo pa bo habri e conversacion tambe riba e dia ei, pasobra mi no sa cuanto nos ta para ketu of riba e dia ei, ku ta un dia eigenlijk hopi grandi, um, anto importante den nos historia. Por ta coincida tambe por add un tiki. Sí, so ami a traha un, un, un obra ku mi mama den 2019. Anto nos a bai Kòrsou, anto nos a papia ku diferente hende, anto mi mama mes tabata dieshete aña dia di 30 e mei na diesnuebe sesenta i nuebe, anto semper mi ta ke sa, oke ta bon ta kiko mi mama mes a a mak mei, ta kiko el a pasa dor di dje den e dia ei, anto yen verhaal, yen historia a sali. Anto fechanan nos a traha e obra, nos a traha performance, tur kuné un tiki. Anto e makete ku mi mama a traha over di e ruta ku e hendenan a kana a wòrdu kumprá dor di Van Abbe Museum. Dus e ta den nan koleksie. Anto dia seis di yüni tin e opening di e koleksie presentatie nobo di Van Abbe Museum na Hulanda. Anto bo por mira e trabou di mi mama. Anto tambe nos a mustra e trabou ei na De Appel na Amsterdam. Anto e video ei tambe awor ki si hende bai na De Appel na Amsterdam nan por mira e video. Anto yori bo ta wak kon mi mama ta ya ta bisa e verhaal aki kuminsá ku nos kas na Bahamasweg den Buena Vista. Anto e verhaal di E djesun rumannan ku tur mester a bin kas di ei, pasobra no ta tin telefòn manera awor ku hende por yama otro na mobil. Nungen ta sa ta unda tur di nan ta. Anto e verhaalnan tambe over di dikon e hendenan ta wèlga, dikon e hendenan ta bisa ku hey, pan i rekonosimentu, dikon nan ta kana rònt, anto e ko a bira fuerte asina. Anto ora nos hasi e voorstelling tambe riba su aña den 2019 nos ta tin yen hende ta tei Layo ta tei Marlon Reina ta tei Selwyn de Wind ta tei Richena Ansano ta tei so ta tin yen hende anto tur hende ta contribui tambe over di hey ta kiko precies a pasa e dia pasobra ta yen hende sa pida pida Anto i hopi hende sa e verhaal mas grandi, pero ta kiko a pasa ku e hendenan mes ku ta riba kaya of ku eigenlijk no ta sa kiko ta pasando. So, asina ei ora Vernon a bisa, hey, Zuidplein a bisa nos tin nada riba e dia ei, abo pa hasi ko. Anto Vernon a puntra mi pa duna mi, mi ta mira, bon, ban, ban p'e. Anto asina ei tambe. Nos t'ei, anto tambe ku Roy Colastica, anto Pat Cleaver, un basist, nos ta bai trese un ko un tiki otro. Nos ta bai trese un ko un tiki mas fuerte, un tiki mas diepgaand. Nos ta bai purba pa nos, ja, pa e verhaal ku nos kuenta ta tin un tiki saus kuné, no? Pa e no ta droge feiten di archief so. Sa. M'a komprendé, pero awor um, mi tin ku mir'é manera um, eh, un obra, bo ta eh, um, eh, obra teatral tin tin un pida escena, eh, muziek den achtergrond, eh, gritamentu, whatever. Whatever. Sí. Anto, anto muziek no ta achtergrond, hoor. Bo ta traha huntu ku Vernon, muziek ta voorgrond. Front and center. Oké, ke ben, ja, ta p'esei mi ta puntra, no? P'esei mi ta puntra. Sí, sí, sí. No, e, e parti musical inderdaad pa, pa, pa yena e, e, e duna e, e carga vooral, um, como ta bisa? E, e spanning di, di loke ta bai bira e, e loke ta, ta e gevoel dje dia ei. Anto nos lo tin basta un par di parti tambe ku lo papia riba e gevoel di un forma tambe improvisatorio. Toevallig ami ku Pat tur dos ta hendenan tambe ta hasi hopi parti, si nos papia dje muziek, muziek improvisá. Anto tambe pa mustra kon e spiritu dje dia ei tambe tabata un kos ku ta bo por a kuminsá ku un plan pero e plan a kambia di diferente forma pasobra e e e promé kos ku hendenan e esunnan e obreronan ku tabata rabiá nan tabata ke a bai papia nan kere mustra nan frustrashon anto nan tabata ke oudiensia na un di e gerentenan anto e gerentenan a bisa mi ta papia ku makaku. Sí, tabata. Enta, kiko? Enta be papia ku ke? Papia ku makaku. Ah, makaku. Wow. Sí, ta loke um, bo ta haña ku, ku nan atende, ku nan mester atende. Anto bo ta haña ora e um, ta Amadornita tabata te uh, Sí. uh, Godet, um, uh, Stanley Brown. Nan ta ta pilanan fuerte en opstanding. Sí, anto, Anto e, e, e nana mester a improvisá algo otro anto. So bo tin un plan, pero kiko ta bira e siguiente kos. Anto pe pa krea spanning ei m'a m'a invitá un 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 bajista, músiko tremendo, anto nos a ban trese parti musikal. Pero pa bin bèk inderdat e nos no ke bai eduká e e historia e mes mi nos ke vooral purba papia over di habri e konversashon pa e bira un kos aktual ku por keda papia over di dje. Ok. Anto parti lo tin ke men en berdad teatro, nos ta bai hasié den un forma teatral, pero tambe nos ta purba hasi teatral algu ku ta mas pa komunidat ku nos ta bai den konversashon, ku lo tin interkambio. Lo tin un parti tambe kaminda e e públiko ku t'ei lo por juist interkambiá ku nos, konta nan punto di bista, nan historianan. So tur hende tin un historia tambe. Riba e dia ei, hopi be hopi personal hendenan ku tabata t'ei. Bo mes tin un, oye, mi sa si bo gana share. Awor aki, awor, si, mi ta wardando mi beurt pa mi por papia, no? No? Sí, tur hende tin historia. Mi mayornan tambe tin historia. Mi tata konta mi historia. Um, tin par di otro hende bisa, "Son, e dia m'a bai, m'a bai frei ku mi mucha muhé dia. Mi tabata sa me ki ta pasando." Ke men, bo comprende, nan tabata na otro banda nan bai frei. Ke men nan sa me ku ta kimando den, den punta ya. Amen. E ta, e ta, e ta interesante kuantu diferente banda di e, e, e kuenta tin. Amen. P'esei nos ke, nos ke habri kombersashon. Ok, promé ku nos sigui shonnan mi ta bai mustra bosnan e flyer, anto ya bo sa di kiko nos ta papiando. Ate aki. Awa Kayente, 30 di mei, diesnuebe sesenta i nuebe, Kòrsou. E opstand kan vuur gerecht, gerechtigheid. Riba esakinan, dia 30 di mei 2026 na Theater Zuidplein, esaki ta bay tuma lugar. Pero awo, kiko ta come cu bebe? Con bo ta haci haña karchi? Coy ki ora? Un bes bo ta tende di Quincy of di Vernon. Yes. Ja, mi awero mi ta bole mustra e, e, e flyer. Atrobe un bia mas ke men uh, um, shonan ami ami sowieso mi ta bay tei pasobra um, ta bon pa bo sa historia. Ta bon pa kuminda pa pensamentu. Laga bo sintiete den bo alma. Ento ta p'esei ami ta gusta e sorti kosnan aki. Awo, manera Vernon tabata bisa mi mes di unu, ami ta tin seis aña i mei mas o ménos. Ato mira aki yu, nos na kareda, rei ku nos ta ta bòshi ruman, nos na kareda pasobra Militarnan a drenta kas. Militarnan a drenta kas, anto ya, mi mama ta tin ku drecha desayuno pa nan tur. Anto mi kier sa nan ta ta mei dies sinta mas. Dus, ami ku tin un ruman mas ku yòn ku Dios pordon, e pober a kore bai skonde bo e kama te ora ku nan a bai. Te ora ku nan a bai, pero bo sa e kos ei ta hasi un impreshon riba bo no, ku wak ami ku mi seis aña i mei te awe mi no a lubida e kos ei. Sí, sí, sí. Un kos inkreible, sí. En parti traumatiko tambe, nana, eigenlijk, hè. Nos por hari awoki over dje, ta pret, pero ta algu hopi fuerte, bo kas a wòrdu invadí asina ei. Korekto. Um, ke men tabata tin un manera ta bisa ta martial law ora ei, ke men ku hende ta drenta bo kas gewoon sin permit eigenlijk. Korekto. I por pasa. E significa tabata un situashon hopi grete, un hopi grande pasa di, no? Sí, sí, sí. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ke men... Di mas ya kuenta nai. Anto, okay. Anto boso ta biba pariba. Nos ta biba pariba. Pariba. Sí. Ke men hendenan ku tabata Sí. den Punda mes, den stad mas serka na ta kiko nan historia tabata ta? Korekto, sí. Ke shon, e shon ei ta pasando un momento felis, ya, e, e, e ta tin suerte. Lo, lo ta riba dak e ta ta. Pa bo sa, bo comprende tambe tin. Di hende ku tin idea ku a pasa siguiente dia, tu kos na kandela, nan ta pensa tambe kousa ku. Sí, sí, pasobra mi ta kòrda Hotel Americano a kima, nunka mas el a bin bèk. Nunka mas. Dus asina e tin yen pida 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 kos ku a sosodé ku bo ta bisa, ya, jammer. Sí. Hopi jammer. E impacto riba nos turismo tambe pa, pa un temporada mi kesa basta grandi no bai. Hopi tabata tin e propaganda vooral di no bai pasobra mi nanan hendenan ta tin hopi violencia etcetera. Esei tambe tabata un impacto grandi. Y e hortamento kos. Hendenan sa horta kos. Sí. Eh, bo ta mira hendenan ta bai ku televishon, ku joyas, ku kiko, pasobra nan a kiba fritina, no? Pasobra ta unda, e tempo ta tin camera, Ta moeilijk om te traseren. Sí, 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 sí. Anto e konekshon tambe interesante si bo konta tabata 2019, tabata 2019? Sí, tabata 50 aña karnaval. Ja, Ke men e aña despues e riba haña ku karnaval a a habri tambe. Ok. Karnaval tabata club club di Shell. Te dan tabata karnaval pa un grupo elite chikitu di Shell, no? De siguiente aña nan a habri karnaval públiko pa tur hende. E ta interesante tur esena tambe ta desaroyonan ku ku a bini despues di esei. E historia dje hendenan di Shell mes ku a traha na Shell. Korekto. Kiko nan, kon nan a mira e kos, e e komité ku mester a sòru pa hey, hendenan ta rabiá, kiko nos ta ban hasi pa kambia e koki? Pa sòru pa e no pasa mas, pa e hendenan por kalma. Karnaval bini ta un dje eseinan, pero tambe e e salarionan mester a subi. Awel si, sigur sigur. Pero pero atrobe bo ta haña manera bo ta kòrda awor aki e no ta eksistí mas, nan a duna e otro nòmber, Farsenbaai. Atrobe ta ta un bai ku hendenan lokal un por a bai. Farsenbaai no, no? Tambe ta Sí. bira, no? Awor ke la bira ko, ta Kokomo, toch? Sí, Koko, Kom. sí. Kokomo, Kokomo, Kokomo. No, no, ta keda Varsenbaai. Nan por duna otro nòmber, pero ta Varsenbaai ta keda. Ta Varsenbaai, pero nan dun'el, sí, sí. Sí. No tin un bario yama Kokomo einan, toch? Pero Sí, ya, claro, na, sí. na, awor nan a pone bòrchi asina grandi Kokomo. Bo komprendé ke men mi Ah. di, hè? Tin, Bo komprendé no ke tin ku men, lanta pero kita e bòrchinan ei. Awel, ya. Awor te Sempre esei te kos ke men, mi ta kòrda Farsenbaai, ma di loke m'a komprendé hendenan ta ta konta papia ku te hulandesnan ta nan ta nan so ta tin magi bai einana. Nos hendenan di lokal tampoko. Ta tin magi bai einan tampoko. Bo komprendé ke men, ya. Awor awor ta asina ei ta tin yen dje pida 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 kos nei ku mi 30 di mei a bini e e opstanding pa no, ey mi tin mesun derechi ku bo swa. Precies. Ke me pero awor ta kiko bosan ke bai ilustra dia 30 di mei aki di 2026? Mi ta kere lokual ku nos ta bai ilustrá ta e poder ku tin den nos ainda. Hopi hende ta wak situashon di Kòrsou awor ki ta ta kere hey, hende tin mag i bisa yen ko mas, hende tin mag i hasi yen ko mas, pero eigenlijk ora bo tin un kreatividat den bo pueblo, un pueblo ku ta construi un idioma manera papiamentu semper ta bringa contra opresion. Dus esey ke men cu locual cu nos ta bay ilustra ta hey ta con nos a usa creatividad pa semper libera nos mente anto sorgo pa nos no crea locual cu hende ta bisa nos cu nos mester haci of con nos mester ta. Anto manera 30 mei a mustra nos cu ta eigenlijk e solidariteit cu ta tin cu tur e sindicatnan a bin hunto, tur e vakbondnan a bin hunto pa bringa pa mesun idea, mesun futuro di isla cu nos no Ya, ku nos no mester keda manera kos ta ta. Anto mi ta kere awor aki tambe e situashon ku nos ta den na isla, aki na Hulanda, ta tempu pa nos lanta riba anto bisa, hey, warda, ban wak presis ta kiko nos por hasi huntu. Anto asina tambe nos ta bin huntu ku diferente talentonan, Vernon ku Pat ta muzikante, ta komponist, Roy Colastica ta storyteller, ta filmmaker, ami ta poeta, mi ta skibi. Anto asina nos ta pone tur kos huntu, anto pa nos traha un, ya, un un experiment bo por bisa. Un manera pa wak e historia ei, anto no keda den e historia, pero pa wak ta kon nos por siña for di e historia pa nos krea otro paso pa nos futuro. Ok, ke men nos ta bai haña e dia ei kuminda pa pensamentu. Nos bai pensa, pa nos bai digerí. Ok, Kaninfa, Kaninfa ta bisa mi tin dos, tres persona pa mi puntra nan eksperensia. Dus, mi ta spera ku lo mi tin algu konta otro siman. Awèl si, Kaninfa. Sí, Oh, sí, sí. Great, great. Anto asina, asina mi ta kere atrobe e e kolektivismo, esei ta e parti ku ta hopi importante, kon nos tin un bos, tin bes bo ta sinti ku bo no tin bos, kos ta pasa asina liye, mene si nos mira awor ki desaroyonan ku tin den Karibe henter, anto pa nos keda weri na Kòrsou, ku ku bijvoorbeeld e e e terenonan, kiko ta pasando ku tereno, ku aksesibilidat pa tereno, ku tin tambe tabata tin un wèlga chikitu ei dilanti di Domeinbeheer, ku tabata tin par di firma ku a wòrdu kolektá, anto nan a haña oudiensia, pero kiko ta bai bira e e e resultado? Wak Tambe tin e riba e kaya largo asina ei, mi a lubida nomber awoki, pero kaminda tambe nan ta trahando un par di apartement masha haltu mes, ke hendenan tur na jaro ei no tin bista. Mas, no, no. Anto, anto, anto Opo esei kon masha mohos mes. kos ku a bai korte pa hopi aña, pa par di luna kaba, anto nada no ta saliendo afó. Ta investigashon ta investigashon mester tin, anto e rei nos ta ban wak, anto su seri ta bolbe. Ke men e ta e ta keda algu ku bo ta bo ta mira ke awa ta keda kenta bira mas kayente, bira mas kayente, bira mas kayente. Te un momento dado bo ta bo ta haña ku e kos ta e awa ei e ta kuminsá herebé. Korekto. Anto, Korekto. anto pa bai bek na beach nan tambe. No? Awa te sei te komi, ta ta warda bo pa kabe papia pa mi bisa bo, anto ki bo ta papia na um, Coral, uh, Coral Cliff aya, tur e hotelnan ku tin ta lanta, as torennan masha haltu mes, no, anto ku nan ta bezig ta dempel laman shunan. Laman, ke me atrobe bo ta bay cambia henter e structura, nos forma nechi di Corsou ta bezig ta cambiando. Pakico? Pa sen. Pa sen. Sí. Anto, anto, ami ta atrobe, manera bo ta bisa, hotelnan asina grandi, m'a comprende cu ta hotelnan di, di Tui, mi no sa cu ta berdad, pasobra mi no a bai find out, pero ta tende m'a tende, kaya ta papia, a mi bis'é asina. Anto e hendenan ku ta biba na haltu ei na baranka pasobra bo tin ku pasa pa bo ba bai abou. E hendenan ei riba m'a komprendé ku nan no ta protestá pasobra nan haña boshi sèn. Boshi sèn pa nan protestá ku e hotelnan ei ta bini ku nan ta pèrdè nan view. Hombre, atrobe bo ta mira ta money talks. Tesei, tesei ta loke ta pasa. Bo komprende? Anto, mi, i mi ta bisa, ma bon, pueblo ta keda guli, tuma, guli. No por tòg? No por. Caninfa ta skibi, ai, terenonan, ta masha tempu pueblo mester a laga nan bo zona tokante tereno. Sigur sigur. Sigur sigur. Sí. Dus, Ja. Ja. Bo ta kere ku bo no tin bos tin bia, pasobra bo ta sinti bo bo so, no? Anto, anto maske kuantu bo purba bo ta sinti manera, ai, kon, kon e koki, si mi so hasiel hende ta kere tene kens mi ta, anto, anto nos tin tiki miedu tambe di laga nos bos wòrdu skuchá. Ta un pueblo chikitu, anto ora ei bo tin miedu ki bo bisiña ta bisa di bo òf esun aya a bisa, anto kada hende tin nan, tin dere, Kada hende tin derecho na mes opinion, anto p'esei mes, kada hende tin derecho na mes opinion, pero no ta djis opinion so, pasobra nos ta mira ku hende lokal mes tampoko no tin e posibilidatnan ku hende ta bini ku ku hopi sèn. Mi ta kere bo ta bende un apartament chikitu, studio apartament pa doshen mil euro, treshen mil euro na Amsterdam, anto bo a kumpra un un vila di seishen mil florin na Kòrsou. Anto e e e desigualdat e inigualdat ei ta fafelu anto ku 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 no tin nada pa pa protehá e e e lokal e e konsumidó lokal e hende lokal ku ta biba einan ku ta gana den florin. Sí. Anto skuel loke pa su yu tambe por tin un kas òf e mes tin un kas òf tereno òf loke sea propiedat. Fafelo pa mira tur hende ta pasa por dilanti i kumpra, kuminsá negoshi grandi. Nos papia di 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 Punda ei mes, no Punda, komo ta yama e nanan? Pietermaai. Nieuwstraat, Nieuwstraat. Si, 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 si. Bo sa kon nan ta yam'é? Bo sa kon nan ta yam'é? Sí. Calle Macamba. Sí, Hanchi Calle Macamba, Hanchi Macamba. Sí. Sí, mi ta mira nan ta bai sere ku un beta me completo ku un ponia ku auto mas tampoco paso. Asa bo ora bo kore ku auto ta nan tin terraso ta full riba kaya. Ta full riba kaya, sí. Full riba kaya. Esei ta pas. Auto y nada así, anto. Promé na. Atrobe, atrobe e prijsnan ta asina karu ku e hende lokal un por bisa wèl, yu mi ta bai sinta bebe un biña. No, no, no. Nan so por kumpra, ta nan so por paga. E e glas di biña ta ta gewoon henter un bòter na na supermarket. Sí, Sí, ta prijs, un ta kwart. prijs gewoon di, ta Ta prijs, sí. sí, gewoon di, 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 di Europa. No, no di Europa, di Amsterdam. Sí. Opina, ke men bo tin Amsterdam, bo tin e resto di, di Hulanda, ban bisa. Correcto. Mas caro, ke men e prijsnan ku bo ta haña, ta toch ta, ta increibel na e lugarnan. Correcto. Maar ta Paso, eh, normal pe, pe hulandes, pero pa nos. Correcto. Anto, atrobe, december, ora mi tabata na Kòrsou, ta tin un manera un braderie den pa temporada di Pasku. Anto einanan m'a bai wak, ey, m'a keda mei ora no, mei ora m'a keda. Chei m'a hala kita. Anto m'a dura mei ora, ta paso ta tin asina tantu hende ku bo por kana. Pero ora m'a wak e prijsnan, mi di no, ta ken ta bai kumpra e kosnan aki? Ta nan mes, nan ku nan, nan ku nan. Sí, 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 sí. Bo por bai kumpra, bo por bai kumpra un serbes 12 florin. 12 florin e ta ta e dia, eh? 12 florin. Bo ta ei? Mi di, wow. Sa, sa. Ja, ta importante. Anto, mi ta bisa, nos hendenan ta ketu bai ta tuma e kosnan aki, Virgin, Vernon. Sí, e ta interesante, pasobra mester tambe tin e parti ku bo ke hoor erbij, no? Ke men, si, si bo no bai, si bo no tabata tene braderia ei, bo no ta hoor erbij, no? Ke men, No. Awor bo ta bai, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta guli e, bo ta chupa e pruim e ban bisa, Jesus florin pa e serbes pa bo bisa ku bo tabata tei tambe. Eh. Anto, anto tin hende ku ta bon pará na Kòrsou. Sí, bo tin, bo tin hende ku ta bon pará, ku tin. Sí, pero ya, bo, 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 bo ta un handje vol. E, e, e sobrá ta, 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 tin un otro eksperensha. Anto bo ta mira ku e, e, e eksperensha, esunnan ku tin otro eksperensha nan e posibilidatnan pa nan en ta balansá, tin balansa. No, no, no. Pero awo, Vernon, papiando di 30 di mei, no, of Quincy, mi ke sa Quincy su, su opinion tambe. Eh, bon tin ora bon tin, bon tin e pensamentu ku atrobe por bin un, un, un 30 di mei? Un ta manda, mi ta manda niun hende. Bai bin ku un 30 di mei atrobe. Shownan kòrda, puntra mi ta puntra. Nos ta tin varios bia den nos historia ku hende a lanta riba si. Ku hende a disidí pa bai kana na Fort Amsterdam. Nos tin tur e potretnan di hendenan ku a wèlga kontra gobièrnu. Dus, e kos ta ta ku ki ta pasa despues di 30 mei? Esei ta ko, pasobra hopi bia nos ta pensa nos ta kambia e figuranan, nos ta kambia hendenan, anto eigenlijk e sistema mes ku ta oprimi nos un kambia. E e struktura ku nos ta den no ta kambia. No. Anto segun mi ta einan nos tin ku bai pensa, oke bon, si nos wèlga, si nos lanta riba, si nos laga nos awa bira kayente, si nos a bisa hey nos laman ta yen, ki ta nos plan pa despues di esei? Pasobra ke ta bai nos ta vota pa e mesun hendenan ku ta keda hasi mesun kos ku nan ku nan a hasi promé ku 30 mei tambe. Ku a kita nos tereno fei nos, ku a bisa nos ku nos tin un identidat pa service pa otro hende, ku ta nos mes tin ku disfrutá di nos isla, pero nos ta prepare pa turistanan, ta esei tin ku kambia. So si nos hasi esei ta ken tin e ideanan ku ya nos por konta riba dje pa trese un futuro ku ta pa nos tur. Anto no pa e handje vol ku ta kumpra tereno anto pa kumpra un glas di biña ku eigenlijk ta un prijs di un bòter. Anto p'esei tambe tin ku pensa ta ken nos ta traha huntu kuné. Pasobra ta hopi hende ta saka djente ku bo. pero terwijl nan ta bezig ku otro ko trai bolomba. Mi ta kòrda mi a bai un meeting ku ta tin 2019 na Kamer van Koophandel over di investeerdersnan ku ta ku lo bin Kòrsou pa investeer den e isla. Anto ora mi a mus ora mi a puntra e hendenan ku a organisá e presentashon pero si e tereno wòrdu bendé ku hendenan djafó anto ku nan ta bin ku nan reglanan ku nos hende lokal no por bai enanan ta ki gobièrnu pa hasi anto e señora di gobièrnu a bisa straight nan pa hasi nada. Ta esei ta ku. Ta esei nos tin ku purba kibra. Anto mi ta kere ora nos ta wak e trabounan di Amador Nita ku Ewald Omakui ku tur e hendenan di di vakbond, nos ta mira ku nan ta ke kambiamentu di sistema. Anto den e voorstelling tambe nos ta trese un voorstelling ku no ta voorstelling voorstelling manera bo lo pensa, pero ku ta hunga ku kiko un voorstelling por ta. Anto manera Kainva i Senia a bisa ku tin yen ku pa papia ku nos, ta esei nos ke. Pasobra ta huntu nos tin ku traha e futuro ku nos ta bai hasi, ta huntu nos ta traha e voorstelling aki. Ya, ya, atrobe mi tin ku bisa, papia su malu, papia su bon, un ta tur e hulandesnan ta asina, pasobra ami mes uit mi experiencia, mi tabata conoce un hulandes, pero kere mi, ta color klai ta ta. E ta un bon yu Kòrsou. Bon yu Kòrsou. E ta tin, e ta tin su negoshi na Kòrsou. E ta bisa bo, en tin nada de ber ku Hulanda, aunke ta djei mi ta bin. Anto el a zòrg semper pa den su negoshi su trahadónan ta yu Kòrsou. En ta tin ni un hulandes ku ta eso. Ke men semper, semper e ta ta ègt bo ta mira ne, laat mi bisa asina ora aki ku nos ta full full den e kuestion di blue wave ei, su kurason ta blou. Bo komprende ke men? Pero asina ei mi ta mi ta pensa ku lo tin un par, pero Ta e mentalidad di nos mes hendenan nos tin cu bay cambia. Ke men, Exacto. Sa. ami, ami ta puntra mi mes, 30 di mei, 19 seis o nuebe, algo a cambia? Mi ta kere hopi a cambia. Mi ta kere e calidad di bida di hopi hende a cambia pasobra manera Vernon a bisa ora nan a ripara den diesnuebe setenta cu cos no por a cambia djalie tog nan a duna balor na cultura local. Anto tog a soru pa diferente co cu hende lo a haci pa tene cultura bibu pero na manera skondí pa protegé pa polis òf nun hende no bin no basha riba nan, esei a pasa, ko ta na kla, ko ta públiko. Anto mi ta kere tambe e manera ku Vernon ta bezig ku muzik di zumbi, ku tambú, ku tur eseinan, bo ta mira ku ora nos ta traha huntu riba e obranan di lokal ku nos a traha, bo ta mira ku nos por a kambia, ku nos por a kambia e narativo. Anto p'esei tambe ora ta papiando over di Blue Wave nos tin ku wak ta ku ken nos ta traha, ku ken nos ta anda. Pasobra nan a invitá e guy Johan Derksen, e rasista ei di akinan na Hulanda pa presentá e T-shirt, pa presentá e shirt di e team. Anto mi ta mira ta ken a pensa ku ei. E guy Mi a papia si, a mi yen di ku ta kualke rasista di nos. animal ku a invitá e hòmber ei. Precies. Sa. Anto ta Anto asina mi bo ta no por mira. den otro kos. Anto Porque asina bo nos ta mes mira. hendenan atrobe. Exacto. Sa. Nan a pensa Football Inside, nan a pensa un hende ku nomber grandi. Anto e guy a papia yen ku racista over di hende pretu na Hulanda, hende pretu na Kòrsou, papia yen ku racista over di Kòrsou. Anto bon ta invita e homber ei. Nos tin un verhaal sprookjesachtig. Nos ta e pais mas chiki den historia ku a drenta Copa Mundial. Ta ta ki Correcto. ta pasando? Ta kon nos a sòru pa nos por pone un blamashe asina riba nos mes? Anto asina bo ta mira ku tin hende no ta pensa na e konsepto mas grandi, ku no ta pensa over di liberashon di nos tur. Anto mi ta mira Vernon ei ku wou será ta bisa nos ku hey, ban pensa ta kiko presis nos ta mira komo nos futuro ora nos sera nos wowo. Sa. Ok, ok. Bo mic ta, bo mic ta mute. Ak, Judith Vieira, kon ta bai dushi? Mi experiencia nos ta papia riba Hulandes, pero tin yu di Kòrsou ku poder i hopi plaka anto dominá aki na Kòrsou. Mi di, T'esei nos a bisa, nos a bisa, mi sa ku ta awor ba drenta, pero ta un handje vol, un handje vol. Ora mi yega Kòrsou, ta manera ta Hulanda m'a yega. Bo bai laman, ta Hulanda. Tur e reglanan, bo por bai sinta barbecue na laman manera nos a ta hasi komo famia. Ah, un tin mag. Ah, ta ken a bin ke regla ei? Nos hendenan? Absolutamente. Ah, tur e e e legstoelnan, bo por bin bin habri bo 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 kama djabou, bo ta kòrda di rit ku ta kumpra pone, ku ke se yo, awor aki no por. No por. Bo komprendé ke men ya, atrobe aki nan nos tin Erika, ya, ta fake news nan ta pone riba Facebook. Erika, mi no sa kua fake news bo ke men, pero mi ta benieuwd, laga mi sa. Si, Judith a bisa nos mes yu di Kòrsou mes ta korumpí. Mi tin, bo tin rason, bo tin rason, pasobra e gai ei en por yega Kòrsou broadcast pa e t-shirt ofisial di Blue Wave si niun hende no a manda busk'é. Anto ken a manda busk'é? Un ta nos mes hendenan? Sí. Ja. Ah, na, aki na Erika ta bisa FFK no tin nada di haber ku e presentashon di e Blue Wave t-shirt. Ok. Erika, bo tene di bon fuente. Mi ta ga vanuit. Dus aki nanan Dennis Katlijn, ey, ta famia. Tio. Ah, ok. Katlijn, Dennis, pa por tin un solucion cu ta cumbini tur hende ta mas conveniente pa e dos y of ta e tres partidonan sinta pacificamente hunto den un reunion pa yega na e solucion cu ta cumbini tur hende. Esaki cu e meta pa no favorece niun mas cu e otro. Wow, sí. Palabra Pero awor ta einan nos tin ku yega. No sa si yega einana. Ta konta si yega einana, pasobra tur hende ta wak nan benefisio, tantu nos propio hendenan i tantu e hulandesnan. Dus, ya. Sí, nos mester, mester wak um, pa uh, nos mester keda autokritiko, men kritika riba nos mes, pero tambe mester mira ku e koki ta un resultado tambe di hopi aña di kolonisashon tambe ku e mentalidat tambe a wòrdu programá dje asina pa mira ku nos tin ku cater na esnan ku bin djafó, anto esnan un di esnan ku ta bin djafó pero ku tin años aden tambe ta Hulanda, anto nos nos no ta nos no por of nos no a los for di Hulanda ainda, nos ta parti di Reino Hulandes, ke men e e pa bo kambia mentalidat ei mes nto pa bira um autokritiko eri tambe paso si nos mester bisa nos ta Hulandes Men pa keda autocrítico pero di tur dos banda, ne? Autocrítico na yu Kòrsou, ku ta di Kòrsou, ku a nase na Kòrsou, ku ta identifiká su mes komo Kòrsou, pero autocrítico tambe na e yu Kòrsou hulandes òf Hulanda, ke men pasobra tòg tin algu ku ta moeilijk pa nos sali afó for di e mentalidat ei. Entonces esei ta algu ku nos por keda bisa nos mes hendenan Mester ta autocrítico, pero tambe mester wak ta un resultado, ta un cos cu e pensamento mester wordo cambia. Anto mi ta kere conversacionnan asina aki, anto keda tene e cosnan aki actual, algo mane djesei, algo ta 69, ke men tin hende na bida, claramente. Pasa door di temporada ei, anto hopi tempo sa, sa con? Ke men ban papia di djesi, wak, nos ta ban te na Tula. Nos ta ban, ese, ese 1795, nos ta ban te na Maria ku Agatia, na, na Ref Sint Maria ku ta 1716. Ese sí. Quincy ta trahando riba dje oki riba un obra um, ku yama Tula Verse, dus aki ta su number 2 kaba. Anto obi aki nos ta ban focus riba um, uh, 1716. Sí, ta, cuánto aña pasá? Casi tres aña pasá. Ok, pero... Sí. Pero e ta keda herhal, aunke e mundo ta moderno. Anto es un patronchi. Ey, na otro, na otro forma. Correcto. Esaki, esaki ta uno super actual ku nos tin hendenan ku nos por papia kuné ainda ku por konta historia di dje anto ku nos por wak. um, beelden di dje, um, por lesa over di dje. Ban keda, ban tene aktual pa nos por siña mas, anto pa nos kede bin kuné den kombersashon, te mester bira algu ku mester konmemorá. Anto konmemorá no ta semper pa ora asina tin un aktividat grandi asina di kambio, di transformashon ku pasa mester mantele aktual, mantene aktual. Anto nos ta gradisí tambe Theater Zuidplein ku ta duna nos e e open kaart eigenlijk pa nos eksperimentá esaki. Esei ta sigur. Sí. Eh, grita, eh, birando loko aki na Hulanda tambe. Spera dan ki man. Um, promé ku bo sigui ku kuenti Theater Zuidplein, aki nan uh, Judith a bisa e kos aki no ta hulandes so. Chinesnan ta Nan ta dominando Kòrsou. Tur kos na Kòrsou chinesnan ta kumpra den mi bario mes i tin tres toko den un hanchi kon kon ese por ta, kon esei por ta. Dus bèrdat. Anto bo sa kiko a pone mi ripará? Tur e toko, tur e fruterianan, e supermarketnan di e chinesnan tur ta blou. Tur nan verf blou, mi di ma bon, ta por nada e verf ta ta, of ta dje barata e ta, ah, mi no sa, mi no sa, esei tambe, berdad Judith, m'a ripará, m'a ripará, pasobra promé na ya bo ta ta haña, ta portuguesnan tabata tin supermarket, toko, fruteria, ku ke se yo, ma awor aki no mas, awor aki ta chinesnan, berdad. Akinan Ana ta bisa, Bonochi, mañan anochi den e notisia na hulandes ku Van Dam e periodista lo tin un un entrevista ku Johan Derksen na RTV shete. Awel si e ta bin gaña bosnan she mil kos. Ma en ieder geval. Anga por ta nos por share tambe. E, mi por share mi screen pa mustra e, e website kaminda hende nan por haña. Eh, wak kon e ta bai. Screen sharing is easy as two monitors. Ok, bon. Mi puro wak e. Ok, esaki ora ei mi ke mustra. Santa Mirele? No, mi ta mira nada. Ja. Ok. Aha. Awa cayente. Pa mira con e artista Quincy Gario a traha e flyer trouwens, hè. Ah, ok. Ok, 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 ok. Ok. Roland Colastica tambe lo tei. No por tei awo, que no sin su curva mucho bon, pero e lo tei, ya sabra, sí. Sí, eh, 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 Roland ta bon narrador. Sigur, sigur. Pero tambe a, a traha un, un documental tambe over di 30 di mei, por cierto. Ok. Ok. Kachi, eta ja sabra o 30 di mei na Zaal Z na um, Theater Zuidplein, aí na Rotterdam. Cuarto pasai ocho nos a cuminsa, teka te 18 florin. Cuarto pasai ocho. Cuarto pasai ocho nos a cuminsa, si. Tei, wapa tei trempan. Anto vooral lo tin tambe te na final un um, un nos ta bai tin un, un gesprek. Nos a habri e conversacion pa nos por bai conversa tambe. Ok. Vooral bini bini pa pa conversa, pa share, pa intercambia. Pasobra e ta bai bira e ta bai bira great. No, nos ke juist purba tuma purba um, catalog tambe e historianan aki. Pa asina ei nos por a nos por usa nan pa si tin un siguiente bia un repeticion nos por haciele pa otro aña tambe. Ok, ok. Um, pero awo eh, 30, 30 di mei, cuarto pasai ocho, cuanto um, un hende ta puntra mi via app, uh, cuantor boso ta kere ke ta caba? Mi ta kere ta máximo, máximo un hora, un hora pa 5 minuut. Ok, ok, pasobra pa su openbaar vervoer, su vervoer op maat pe por regel esei. Sí, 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 no. Mi ta kere pa, pa un hora, un hora y mei, un hora y 5 minuut max. Anto, sí, sí. Echt kos bira cayente, ke men reda un hora y mei, nos tin, nos tin mas ke esei toch. Nos, nos no tin mag bai mas ke esei. Ok. Ja, sowieso, um, ja, ora bo sali, bo sa kon, bo ta bay papia, bo ta bay, bo ta bay intercambiar idea, yu, bo ta corda kiko, bla, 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 si, bon, bla. E, e, e awa cayente ta bon. Laga mi mustra nan toch e flyer, paso esun ku, esun ku bo manda pa mi toch ta grandi, enton bo mesa, teki. Ey. 30 di mei, Shonan. 19, 6, 9, bo santa corda? Mi ta kontentu si bosan kompartí ku nos bo eksperensia si bo ta na bida kaba ku bo ta tin tino òf loke bo a tende bo wela ta konta. E opstand vuur ku gerechts gerechtigheid. Dus ta bai tei Vernon Katelijn, Roland Colastica, Quincy Gario anto ku Pat Klever. Sí, Dus sí. nan ta bai tei, entrada ta 18 um, euro. Uh, unda nan por kumpra karchi? Bo por kumpra online. Online bo por kumpra riba e website di Theater Zuidplein. Bo ta buska Awa Kayente. Bai theaterzuidplein.nl. Um, anto buska search Awa Kayente. Anto bo por kumpra bo karchi online. Um, lo bo por kumpra tambe na kasa einanan. Ke men yega na ora, si bo yega pa, pa mitar di ocho asina ei, Sí. bo por kumpra bo karchi. Pero ya, e ta mas karu ora bo, um, bo yega na porta? Kier sa e ta un tiki mas karu si bo kumpra na porta. Mi no sa sigur. Kier sa, no, Sigur mi no. Mi kier sa ta mesun prijs tambe na porta. Mesun prijs. Na porta, si. Ok. Mi bo kumpra na porta tambe mesun prijs. Idioma lo ta, lo ta mezcla, ke men hulandes, papiamentu, me el no ta, no ta nada si bo ta, um, bo por volge tambe si bo no ta papia papiamentu. Ok. Ok. Sí, Ja. ke men lo ta, Ja. sí. Mi Anto mi kier ke sa mi ke duna Quincy, sí, Quincy kier Sí, bisa no. algo. Sí, mi ke duna un un shout out na señora Alcántara tambe, pasobra mi konosé fe basta tempu tambe o na Amsterdam, ta hasiendo bon trabou na Amsterdam, anto bon tambe pa pa sa ku e ta wak. Sa, hopi great pa Sí, mira sí, ku sí, e no, ta no. den Ana, di hot Ana hot. Alcántara ta un di, ush, jaren fan di Pika Pika. Yu, sí, Ah. sigur, sigur. Anto, mi a konosé dia ku ta tin um, algu na Den Haag, tambe over di 30 di mei, anto ku uh, John Leerdam. Mm. Einan m'a konosé e shon aki. Sí. M'a konosé Sí. personalmente. Dus pa bo mira ta kuantu aña pasá kaba. Anto te Sí. awe nos ta papia over di e 30 di mei aki. Anto tòg tin hopi kos ku tin ku kambia. Mm, sí. Anto tin hopi kos tambe ku huntu nos por kambia. Mi ta kere e momento t'ei pa nos tin un gesprek sinsero over da kita e herensia di e momento ei, anto kiko nos tin ku bai Kiko nos tin ku bai traha den futuro? Ki nos ta bezig ku awor ki ta kita e fundeshi ku nos ta trahando pa nos liberashon ketu bai den e sistema kolonial ku nos ta den? Sí. Ja. Aki na Ana ta probechá bisa Quincy, masha, masha danki, kontentu di wak bo, tur kos ta bon? Um, semper ora mi ta traha ku Vernon kos ta bon, dus esei, esei ta bon. Sa. Sin ta problema. No, awel, eh, um, sí, eh, pero un bia mas, personan ka drenta laat. Dikon, dikon bosan kier a bini ku e kuestion di 30 di mei atrobe? Ki, Porque kiko, kiko te e eye-opener ku bosnan ke trese dilanti? Of no tin mag di verklapi? No, no, bisa, lo bai bira aparente ora ora tur hende bin wak sowieso, pero nos ta mirando ku tin manera ku hende bisa tin un momento awoki ku ku nos ta yegando un punto kaminda e kosnan aki por ripití pasobra nos no sa kiko tur a pasa. Hopi di nos no sa, ami, ami mes incluso, mi ta bisa honestamente, no, mi no ta bai den voorstelling aki como e conocedor di 30 di mei. E, e, e ma, ma hasi, ma hasi research, ma bai archivo, bai busca informacion. Anto, e, e tin un oportunidad aki pa nos por papia anto interkambiá, anto sa mas. Purba Ja. di sa mas, anto sa di diferente ángulonan, anto tambe pa lanta e hóbennan tambe, ke men no ta great tambe pa e hóbennan, tambe nos ta invitá e hóbennan pa bin, si bo tin yu, bin ku bo yu, p'e tambe por bin skucha, p'e bin wak, anto pa sigui ku. E traspaso di e dia monumental aki, dia hopi grandi, ku hopi kambio bini, pero ku tiki tiki nos ta mira e nos ta yega na un momento atrobe ku tin algo asina ku lo por pasa. Anto nos keda habri e kombersashon over di kiko a pasa di ei, anto unda nos ta awoki. Awel si. Sí. Sí. 60 aña, kasi 60 aña despues. Korekto. Pero awo, uh, um, Werner, ya ku tabata na palabra, do despues mi ke sa um, Quincy su, su pensamentu. Ami, ami ta ripará ku um, nos hende lokalnan no ta kere den otro mas, no ta konfia otro mas. Kiko boso a tin di bisa riba esaki? Hmm. Um, e, esei ami ta mir'é como un un di e e hangovers nan di di kolonialismo, anto sklabitut, verdeel en heers. Mi ta mir'é komo formanan di modernismo anto ku tur kos ta birando ku ku globalisashon ku nos ta bin mas serka di otro no pero tòg nos ta bira hopi individualista anto anto kon pa nos por mester mi ta kere juist dor di wak den momentonan di kolektividat manera 30 di mei kon Con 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 hende bin hunto pa trece cambio, esey por crea cu nos por mira ke ta nifica pa traha hunto, enton no ta individualista, pasobra si bo bay, bo por yega lié, si bo ta bo so manera nan ta bisa, pero hunto bo ta yega leu. Correcto. E ta zona hopi cliché, No, pero ta berdad, union ta si forsa, semper. E ta algo ku ta ègt, anto, anto bo por bis'ele, pero bo mester kere den, anto hasiele, anto ora bo ta mir'ele. Pasobra e ta difísil, ta difísil pa nos traha ku otro. El a wòrdu kreá di tal forma, e sistema a wòrdu kreá di tal forma pa nos tin e difikultat ei pa komprendé otro, anto pa komuniká, tin e idioma pa komuniká na otro. Pero nos mester traha riba dje pa nos traha huntu pasobra ta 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 otro nos tin einanan riba e isla Baranka Chikito ei. Ok. Quincy. Mi kere mester ku bai bek na e palabranan di defuntu Joselin Clemencia ku a bisa, Bo sa ken bo ta? Anto mi ta kere ta hopi di nos no sa ta ken nos ta. Nan no sa ta kita e fundeshi ku nos antepasadonan a traha pa nos ku nos ta parando riba dje awor aki. Ta ken su schoudersnan nos ta pará riba dje awor aki ku e trabounan ku nos ta hasi. Anto ora nos ta wak e momento aki na e historia di e isla nos ta mira ku tin yen problema pero tin yen hende ku idea bon tambe ku solushon. Anto nos tin ku bin huntu, manera Vernon a bisa, nos tin ku uní pa pone e solushonnan ei den man di hende ku por kambia sosiedat, ku por kambia sistemanan, ku por soru pa nos, ya, pa nos tackle pobresa, pa nos tackle e e destrukshon di nos lamannan, destrukshon di nos tera, pa nos wak ta kon nos por yuda hende pa tin un tiki pan den nan kas. Pasobra mi ta kere ta hopi di e E hendenan ku ta purba hasi kos ta lubidá ku ta hopi hende un por komi anochi. No. Anto ora nos ta wak e e e opstand di 30 di mei ta pasobra hende ta por a komi. Ta pasobra hende a bisa ku hey e sèn ku mi ta haña no ta genoeg. En ta en ta En por sòru pa mi por tene e e dak riba mi kabes. Enton mi ta kere ta esei nos tin ku wak ku e trabounan ku nos ta bezig kuné. Ta kito kiko ta e fundeshi ku nos ta pará riba dje, ken nos ta, anto kon nos por anda ku otro hende ku ta bin riba nos isla anto ke traha huntu ku nos. Pasobra hopi hende ta kere ku nan ta bin anto nos tin ku traha pa nan, anto N ta seta ku nos ta bin traha huntu. Si bo tin bon pa isla, nos tin bon ku bo, pero si bo no tin bon pa isla, ta ki dikon bo t'ei? Nos tin t'ei pa bo saka bo sèn, manda un otro kaminda, anto no investeer den isla mas manera Shell ta hasi antes. Shell tabata e rafinaderia mas grandi na mundu na un temporada, anto unda e sèn ei a bai, Anto en drenta nos infrastruktura, en drenta nos skolnan, en drenta nos kasnan, en drenta nos kayanan. Anto esei nos tin ku stòp. Ok, pero Ami, ami, mi, mi, mi pensamentu ta ku nos mente ta venená, anto nos tin ku bai ontgift, saka e veneno ei. Anto e ora ei mi ta kere lo tin mas union mi ta kere den nos propio hendenan. Ya, mi ta komprendé ku e sistema ku nos ta den ta bisa nos ku tin un manera so pa biba, anto tin un manera so pa pensa, pero p'esei e trabounan di Regional Ansano, e trabounan di e e e muziknan di Shon Colá, e e muziknan di Rudy Plata, tur e trabounan ei ta mustra nos ku wada, nos tin otro manera pa wak pa wak nos, pa wak nos komunidat. Mi ta Nos pensa un amigo di desaroyonan. mi, Sí. sí, mi ta pensa tambe na un amigo di mi, Selwyn de Wind, ku ta trahando dokumental masha masha master mes ta wak, oke, ta kiko nos fundeshi, kiko nos ta bezig kuné, ken ta trahando trabounan pa liberá nos fei un sistema ku ta oprimí nos. Anto p'esei tambe mi ta hopi kontento ku Vernon puntra mi pa ta parti di e produkshon aki pasobra nos ta trahando huntu tambe ku Roland Colastica, tambe un hende ku ta traha dokumental, ku ta storytelling, ku ta trese ègt diferente proyektonan dilanti ku ta manera si esaki ta un manera pa ontgif nos mente, pa nos wak oke ta kita informashon ku t'ei, anto tambe ora nos ta wak e trabou Tulaverse, Vernon a haña permit di e famia di Ellis Juliana pa tambe nos wak su trabounan, anto nos traha huntu ku e trabounan pa mustra hende ku hey, ta tin hende ku ta wak nos antepasadonan, papia ku nan, ku ta interview nan, ku ta sòru ku nos tin e archief pa nos sa ta ken nos ta. Ok. Akinanan Dayanira Libier ta bisa no tin posibilidat pa follow online pa e hendenan ku ta biba leu ate. Aha. Ata. No, nos no ta bai live stream. Nos no a, nos no a plania esei pa, pa live stream. Mi ta kere lo ta den un siguiente pa wak si live stream toch ta, e ta tuma un tiki mas organisashon. Anto e teater mi kier sa kaminda nos ta den e zaal ku nos ta no tin, no tin e posibilidat ei readily available. Si Ok. toevallig e logra, Nos ta ban check, pero si toevallig e logra nos ta purba poste online ke men volg, volg ami, volg Quincy, Instagram of uh, Roland. Ja. Roland, No, Pika, eh, Pika Pika mes tambe. Sí. O nos ta nos ta shoote. Si, si, si. Correcto, tambe por shoote, sí. Sí, Pero sí. manda, manda famia, manda famia nan ku ta akinan, laga nan bin wak, nan ta konta bo e siguiente dia. Bo Of nan wanneer Anto, bel. of nan ta bel. anto ta kon, kon leu ta leu. Ta, ta unda ta leu. Por ta nos tin ku bini nan tambe ku e voorstelling. Laga nos sa. Ah, No, sí. pero eh, eh, Quincy, eh, Pika Pika ta wordo mu- mirá mundialmente, eh? Hey. Enta nada, nos ta bai Tambe. mundial, let's go. China. Eh, bo ta bai Antarctica tambe? Let's go. Sa, papi ku e, e polar bear nan. Sa. Ay, ay, ay. No, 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 no. Pero, uh, um, um, ita, ah, e ta bisa Limburg. Limburg. Ah, ok, no, great. Ok. Ma Dayanira, bon tin un hende den bisendario di Rotterdam ku bo ta bisa wel, un amiga, bo ta keda drumi, anto siguiente dia bo ta bai? Gezellig. Un weekendje, weekendje Roffa. Ja, sí. Bo mande Paulina, kon ta bai, kon ta bai? Yu, m'a perdé bo, m'a perdé bo fe bista. Pero bo t'ei, bo ta on. Ok, danki Dios, danki Dios. No, eh, um, un bia mas, laga mi kue e flyer. Ai, ai, ai. Uh, kue e flyer. Ate kishonan. Awa kayente. E awa ei ta herebiendo. Kiko e bedoeling dje awa kayente ta? P'e awa ei herebé te seka òf ki ki tin ku hasi ku e awa kayente ei? Sí. Tra Kiko tin tin ku ku te. hasi? Ta te tin ku tra. Ta te. Ai! Òf kòfi, òf kòfi. 30 di mei, 1969, un dia pa selebrá, un dia pa konmemorá, un dia pa ta. tristu, un dia pa ta orguyoso di dje, kon el a wòrdu eksperenshá, kon e hendenan a eksperenshá e dia, kon nos ta sigui karga e kuentanan ei bai dilanti, kon nos ta wak bèk, pero mas importante kon nos ta wak den futuro. Anto esei, esei ta ta loke nos ta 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 tambe e lema tin pará tambe riba e website. Anto belangrijke dag. Sigur, sigur. Kio, um, kuarto pasei ocho, um, bosnan ta kuminsá na Theater Zuidplein. E ta kosta solamente diesocho euro, shownan, diesocho euro. Dus bin sinta, bin rekordá, reflekshoná, anto laga nos Realisá ku e lucha di trinta di mei diesnuebe sesenta i nuebe no tabata en bano. Esei ta un kos masha importante mes. Nos no tin mag di lubidá esei. Ta tin un lucha, a ta tin kandela, pero pakiko? Anto esei nos no mester lubidá. Dus ami ta bay t'ei, Vernon, Quincy, Ronald, anto ku Pat, mi ta spera pronto bosnan tambe lo t'ei na Theater Zuidplein. Sí, Paulina, mi t'ei, mi t'ei, tanchi, mi sa bai awe awe, awo, m'a yega kas, bonochi tur hende. Sí, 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 wer ta bon no, wer ta bon, t'esei t'e kos, ke menda ya, di mes tur hende ke sali pasobra nan ta kansa di Di keda den kas pasobra awaseru, hagel ku tur e kona i ta kai bo mane ke men awor aki nos a haña un tiki solo mane nos solo di pueblo nos ta bati un kaya ku tur rason sigur sigur pero Sigur nos ta spera di topa tur e nenanan den Teatro Zuidplein anto nos ta kombersá un poko nos ke ègt bai den kombersashon tambe ku pueblo. Ke men Ok. nos ta trese un un obra interesante ku legendario e legendario Roland tambe ku Lastica anto Sí. ku Quincy Gario, Pat, anto mi mes tambe lo t'ei anto Teatro Zuidplein. Un prome bia pa nos ban presente na Teatro Zuidplein dia trinta i mei, awa kayente anto nos ta spera di e ta luga ta yen, yen e luga, nos tur yega. Nos ta yega, nos ta yega, nos ta bin na, na Boshi. Kòrda, Teatro Zuidplein ta na Rotterdam, shonnan. Anto, Plein Rotterdam. tende ki openbaar vervoer masha fácil mes. Bo por bini di Centraal, kue Centraal bin un pasá Zuidplein, Station Zuidplein, ba sali, ba ba, ei ba yega. Bo ta, bo no tin ni sinku minuut di kana. Dus, Ke men shona weer ta bon dia trinta di mei ma wak kaba. Weer ta bon, dus un tin motibu pa bo keda kas. Ban pa bai. Vernon ku Quincy, bosan kier a bisa algu promé ku nos finalisá e programa djawe? No, mi ke bisa masha masha danki a señora of no Rita um, ku nos partij na Pika Pika anto mi ta spera ku e e um, hendenan ku ta tei a a tende un tiki anto ku nan a pensa hey nos ta bin um, anto mi ta hopi kontento ku nos por a um, tei riba e platform aki masha masha tof. Semper mi ta sa di Pika Pika dus pa mi ta riba dje mes ta echt un honor. Masha danki. Oh, danki, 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 danki. No, danki na uh, Caninfa. Caninfa bisa mi, di ku mi, Rita, ki bo ta hasi dia 30? Mi di ku ne, yu, um, mi no sa, mi no tin, mi no tin nada. Anto di ku mi, ba wak awa kayente no. Mi di, hè? Ta kita awa kayente, yu? Anto, e ora di ku mi, di Vernon Katlijn. Mi di, di Vernon? Anto e bisa mi nada? Ah, e di ku mi, ami sa. E di ku mi, ami ta bai. Nos ta ban? Mi di, klaro. Pero mi di, mi ta bai yama Vernon. Mi di, Vernon, ban broadcast e koki pasobra manera ami no ta sa. Un ta straña mi nada ku hopi hende tampoko no ta ta sa di ku dia trinta di mei tin awa kayente. Awa kayente kayente. Pa traha te. Of koffie. Chocolate kayente. Ok. Bon, bon, danki, danki Rita. Anto danki tur hende, spera mira bosan. Djasabra awor, dia 30 di mei, pa nos konmemorá 30 di mei. Ok, ok. Vernon, Vernon, Quincy, un inmenso placer di a ser conocí cu bo. Si kier esna aki, anto djasabra cu Dios su poder, nos ta conoce otro personalmente, anto di mes lo mi brasa bosnan pa bosnan keda haci e bon obra y keda keda refresca nos cada un cu 30 di mei Un ta zomaar un 30 di mei, ta pa nos derechi 30 di mei a tuma lugá diesnuebe seis nuebe ku te awe nos ta papia di dje, pasobra nos tin hopi kos di siña. Dus ami sigur sigur ta bai tei, dus ku Dios su poder, anto shownan atrobe un bia mas laga mi mustra djis e flyer. Ata aki. Anto um riba Theater Zuidplein. Bo bai riba dje, anto bo wak Awa Kayente 30 di mei, bo ta haña uh e posibilidat pa bo por kumpra bo karchi online òf bo ta bisa wèl bo ta kumpra bo karchi na porta. E posibilidat ei tambe t'ei. Dus un tin un motibu pa keda kas, pasobra weer ta bon, openbaar vervoer ta makkelijk pa bereik. Algu interesante, algu informativo, edukativo, awel, ban pa bai. Nos ta bai t'ei, bosan tambe t'ei. Shownan, esaki tabata e programa Awenochi di Pika Pika ku Awa Kayente, ku Vernon Katlijn, Quincy i Quincy Gario i Roland Colastica Pat Klever. Nan ta trahando duru pa duna un bon mensahe. Trahando riba e awa kayente ei. Sigur sigur e weya lo ta grandi. Shownan pasa un bon nochi, un bon siman. Alvast shownan mañan mañan Rene Martina no tin programa. Mi mes ta bai disfrutá dje weer ei, dus moet ook kunnen. Awel, mi tambe ta, manera nos ta bisa, bati kaya, dus mañan no tin René. Anto e ora mi ta mira bosnan djamars anochi atrobe ku Glen Tram ku e programa Eigen Pad. Enjoy, laga nos disfruta di e bon weer, anto bosnan kada unu hopi energia y sabiduria pa djasabra awor. Angelita. Na ordu, ku mil amor, ku mil amor. Ciao. Grato. Ai, ai. Pica pica, pica pica. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku Rita. Pica pica ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pica pica ku Rita. Pica pica, pica pica. Pica pica cu Rita, aki no tin protocol.